Imepi paṭuppaṭisakkāre buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mātāpitādīnaṃ guṇavantānañca mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. ខ្ញុំព្រះករុណា សូមបូជាចំពោះនូវព្រះពុទ្ធ ព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ ដោយគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយ មានទាននិងធូប ជាដើម នេះដើម្បីសេចក្តីចម្រើន ដើម្បីជាប្រយោជន៍ ដើម្បីសេចក្តីសុខ ដល់អ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយ មានមាតាបិតាជាដើមផង ដល់ខ្ញុំព្រះករុណាផង អង្គការជាអង្វែង ទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo sanissano varabodhimūle mēraṃ sasenaṃ mataṃ vijayo sambodhimāgaccha anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikariyyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhamme anāgatā paccuppannā ca ye dhamme ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi sammadhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yo kappakaḍḍyepi appamāyaṃ kālaṃ karonto athito dharanikkhettaṃ kato loke dāyatiyatho. Namo mahākāruṇikassa tassa asammūḷhaṃ buddhanissevitaṃ yaṃ bhave bhavaṃ gacchati jīvaloko. Namo aveccitikilesajālaṃ vuḍḍhaṃ jinodhammavaraṃ tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiyo nāpabhūtehi yutto khettañcanīlaṃ kusalādhikāraṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne sabbadā ṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Vandāmi buddhaṃ bhavapāratanaṃ tilokaketuṃ bhikkhave. Yo lokaseṭṭho sakalaṃ kalesaṃ chetvāna bhūtesu janaṃ anantaṃ ñāṇamadāya natiyā pūreneyya dhīre yaṃ sakyavantagirikesū munijalakkhe yaṃ sotthiyo nāgapure munino ca padaṃ taṃ tvācaraṃ janamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate suvaṇṇakūṭe yo nāgapure nammadāya natiyā pañca padavaraṃ dhanaṃ ahaṃ vandāmi dūrasā. Yo មសូមថ្វាយបង្គំ ព្រះបរមចេតិយ ព្រមទាំងព្រះសារីរិកធាតុនៃព្រះ ប៉ុននឹងមហាពោធិព្រះដែលកំណើតដោយលំអត់លំអាតចិត្តបរិសុទ្ធ และก็បងអញ្ជលីនឹងព្រះពុទ្ធរូបតំណាងអង្គព្រះមុនី ដែលឋានៈគ្រប់ទីឋានៈនានាទាំងអស់ដោយតេជៈនៃគុណព្រះមានបុណ្យប្រសើរគួរដែលតែងតែរំលង រំដោះទាំងភ័យអន្តរាយ សូមឲ្យខ្ញុំបានសង្ឃរាជតងផងទាំងឡាយសិនត្រូវដោយចិត្តឆ្ងាយសូមឲ្យក្លាយមកជាមិនសូមទាន់ព្រះអរិយមេត្រី ថ្លៃវិសុទ្ធសូមបាន ឃើញធម៌ពិនសំដូចចិត្តប្រាថ្នា Itipi dānaparami sampanno so bhagavā. Itipi dānaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi dānaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi sīlapārami sampanno so bhagavā. Itipi sīlaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi sīlaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammapārami sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi paññāpārami sampanno so bhagavā. Itipi paññāupapārami sampanno so bhagavā. Itipi paññāparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi viriyapārami sampanno so bhagavā. Itipi viriyaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi viriyaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi khantipārami sampanno so bhagavā. Itipi khantiparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi saccapārami sampanno so bhagavā. Itipi saccaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi saccaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi adhiṭṭhānapārami sampanno so bhagavā. Itipi adhiṭṭhānaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi adhiṭṭhānaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi mettāpārami sampanno so bhagavā. Itipi mettāupapārami sampanno so bhagavā. Itipi upekkhāpārami sampanno so bhagavā. Itipi upekkhāupapārami sampanno so bhagavā. Itipi upekkhāparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi dasapārami sampanno so bhagavā. Itipi dasaupapārami sampanno so bhagavā. Itipi dasaparamatthapārami sampanno so bhagavā. Itipi samatthasapārami sampanno so bhagavā. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tathūpabhuñjako ca puggalo dhātumattakā nissatto nijjīvo sañño yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ paṇḍapatto tathūpabhuñjako ca puggalo dhātumattakā nissatto Anīcīvasaññā yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ ṭhitamatthamevettaṃ. Yadidaṃ senāsanaṃ, tatra kho pañcakā ca puggalā ṭhitamatthakkā nissatā. Anīcīvasaññā yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ ṭhitamatthamevettaṃ. Yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārā, tatra kho pañcakā ca puggalā ṭhitamatthakkā nissatā. Anīcīvasaññā sabbehi parimaṇi cīvarāni acikochanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā aṭṭhapayacikochanīyāni ceyyanti sabbo panāyaṃ piṇḍapāto acikochanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā aṭṭhapayacikochanīyāni ceyyanti sabbehi parimaṇi senāsanāni acikochanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā aṭṭhapayacikochanīyāni ceyyanti sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro acikochanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā aṭṭhapayacikochanīyāni ceyyanti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ parisevāmi neva taññeva sītassaparikkhethāya uṇhissaparikkhethāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sabbasambhōsānaṃ parikkhethāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ parisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ parisevāmi yāvadeva sītassa parikkhethāya uṇhissaparikkhethāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sabbasambhōsānaṃ parikkhethāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāro parisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ parikkhethāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa parikkhethāya uṇhissaparikkhethāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sabbasambhōsānaṃ parikkhethāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apacca ca veghetvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sahittassa parikkhittāya, uṇhassa parikkhittāya, ḍaṃsamakasavessābhassaraṃ sabbasamphassānaṃ parikkhittāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Accamāya apaccavekkhetvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābhiṭhikānaṃ vitarānaṃ parikkhittāya, ajjhapaccaparamatāyāti. Parapare bhante me jīvikaṃ parapare bhante anapparāyanaṃ, evaṃ catupaccayaṃ paccavekkhetvā yaṃ cīvaraṃ paribhukkhaṃ niyamahāse. Parapare bhante me jīvikaṃ parapare bhante anapparāyanaṃ, evaṃ catupaccayo paccavekkhetvā yo paṇḍapāto paribhukkho niyamahāse. Parapare bhante me jīvikaṃ parapare bhante anapparāyanaṃ, evaṃ catupaccayaṃ paccavekkhetvā yaṃ senāsanaṃ paribhukkhaṃ niyamahāse. Parapare bhante me jīvikaṃ parapare bhante anapparāyanaṃ, evaṃ catupaccayo paccavekkhetvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhukkho niyamahāse. Tiṭṭhākasmā tiṭṭhākasmā yaṃ yaṃ paccavekkhanāti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ได้ตายในสิ่งใดต้องโศก ឲ្យជាសត្វបាត់ สิ่งใดต้องตาย ได้ตายในภัยโศก ឲ្យជាសត្វបាត់ភ័យទៅ ได้ตายในสิ่งใดโศก សូមឲ្យ ជាសត្វបាត់สิ่งใดโศกទៅ អ្នកទាំងឡាយ ទាំងបុរសទាំងស្ត្រី នៅចូលបាននៅប្រយោជន៍ បាននៅសេចក្តីសុខ ចូល ចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូលកុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាននៅសេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា Ye santā santi jātā tisaraṇa saraṇā itha lokantare, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇajīvatā sabbakālaṃ, ete āyata devā varakanakamaye merurāje vasantā santā santā sahetuṃ munivaravacanaṃ sāmaggaṃ sumaggaṃ sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhukaṃ, sabbe taṃ anumodantvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanampi ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sampattiṃ, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadhi. Saddhaṃ hontu saggehi sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca dinnāna vassāni cintayuṃ sadā devakā ca rasaṃ cintayantā neva khīṇaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasseyyathā tathāgataṃ kālaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yāva brahmanivesanaṃ, yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavinassanaṃ, yaṃ sutvā sabbadukkhehi Jayantaṃ jayānare tikanopetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhiyasitvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gilātāya accaṭṭhāsi. Bahū devī manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sādhanaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Pattidānatto paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tesaṃ cariyā pañcamabhave gabbhāvakkantiṃ ñātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ satthā devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi. Svākkhāto yaṃ sādvabhiyavadāya gānevata sādvabhāsanaṃ yaṃ hi jīvena yajantā rattanti matanti taṃ saṅghaṃ sabbadā sattā ca pāpaṃ kiñci na passati evampi parattantaṃ paṇamhe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogavinasanaṃ vijayo nissargo visaṅkho sesañca viparijayaṃ anekādhamma sampattu sampattā sabbapāṇinaṃ sabbasampattinivāretu parattantaṃ paṇamhe. Udetayaṃ cakkhumā ekarājāharā suvaṇṇo paṭhavā pabhāsā taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavā pabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājāharā suvaṇṇo paṭhavā pabhāsā taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavā pabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsi kappayīti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. saṅkali katvāna kaṭṭhamakaṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena sotthavidhinā jitavā māraṃ, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā māraṃ, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahantaṃ, puttena therabhujagena damāpayantaṃ, iddhūpadesavidhinā jitavā māraṃ, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā māraṃ, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Yantu nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ, buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ, dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ, saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, rogā vūpasamentu te. Sabbabuddhānubhāvena sabba sabbadhammena devena sabbasaṅghena devena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhena devena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasantidhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasaddhi bhavantu te. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ได้น้อยในสิ่งใดต้องสมเอาเยียะสัตว์บางสิ่งใดต้องเตอได้น้อย ในภัยสม เอาเยียะสัตว์บาดภัยเตอได้น้อยในสิ่งใดสองสมเอาเยียะสัตว์บาด สิ่งใด สองเตอ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siriṭṭhite matitejā jayasotthi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena โดยอานุภาพในมหาปุริสลักษณะ 34 ประการในบารมี เพียง แก่พระอรหันตพระสัตว์ทรงตรัสดังนัยยะถาทั้งปวงได้พระเปชมพู พระองค์ ทรงมีปัญญาธิการังกำหนดบรรบาลโดยรัตนธรรมนังกันตธรรมโดยสำเร็จโดยสิริ โดยปัญ ญาเจียเครื่องนำความโดยปัญญาเจียเครื่องนำโดยใจเจียโดยใจ จะมีพระองค์ อาจครองกิริยาถอดบ้างในอันตรายครบอย่างอาศัยจานุชัยชนีอนุภาเวเนโดย อนุภาพ ในอนุชัยชนะปัสสะมาทตรสตมังคลีอนุภาเวเนโดยอนุภาพในมังคลไม่ไร พระไพชาวันตราสานุภาเวเนโดยอนุภาพในรัศมีเมียนปวา พระมวยเกตมีเลียนุภาเวเนโดยอนุภาพในพระเกตมีเลียตัสปา พระมตานุภา เวเนโดยอนุภาพในมาร រមី 10 ទសឧបបារមិតានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃ អនុបារមី 10 ទសបរមត្ថបារមិតានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃអនុបាបរមត្ថបា រមី 10 សីលសមាធិបញ្ញានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃសីលសមា បញ្ញា នៃព្រះអង្គពុទ្ធានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធធម្មានុភាវេន ដោយ អានុភាពនៃ ព្រះធម៌សង្ឃានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃតេជានុភាវេន ដោយអា នុភាពនៃតេជាហត្ថានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃរថពលានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃកម្លាំងញយធម្មា នុភាវេន ដោយអានុភាពនៃញយធម៌ចតុរាសីតិសហស្សធម្ម ខន្ធា នុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះធម្មខន្ធ 84000 វលោកុត្តរធម្មានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃលោកុត្តរធម៌ 9 អដ្ឋង្គិកម គ្គានុភាវេន ដោយអា នុភាពនៃព្រះអរិយមគ្គមានអង្គ 8 អត្តសមាបច្ចា នុភាវេន ដោយអានុភាពនៃសមាបត្តិ 8 ចលបញ្ញានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃអភិញ្ញា 6 ចតុ សច្ចញ្ញានានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃសច្ចញ្ញា 4 ទសពលញ្ញានា នុភាវេន ដោយអានុភាពនៃពលញ្ញា 10 សបញ្ញតញ្ញានានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃ សបញ្ញត ញ្ញាណ មេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃមេត្តា ករុណាមុទិតា ឧបេក្ខា សប្បុរត្តានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះបរតទាំងពួង រតនត្រយសរ ណានុភា វេន ដោយអានុភាពនៃកិរិយា លើកដល់ព្រះរតនត្រ័យ តៃ ហੰ សប្បុរោគសោ ឧបទ្ទវោ ទុក្ខទោមនស្សឧបាយាសា វិនស្សន្តុ រោគសោក ឧបទ្រពទុក្ខទោមនស្ស និងឧបាយាសទាំងពួងរបស់អ្នក ຈົ່ງវិនាសបាត់ទៅ សព្វអន្តរាយា ភិ វិនស្ស ន្តុ សេចក្តីអន្តរាយទាំងពួងរបស់អ្នក ຈົ່ងវិនាសបាត់ទៅ សព្វសង្កប្បា តៃហੰ សមិច្ឆន្តុ សេចក្តីត្រេះ រីគ្រប់យ៉ាង របស់អ្នក ຈົ່ງសម្រេចទៅល្អ ទីគាយកា តៃហੰ ហន្តុ ភាវៈ ជាមានអាយុវែង ຈົ່ងមានដល់អ្នក សតវស្សជីវេន សមង្គិកោ ហន្តុ សូមឲ្យ អ្នកជាបុគ្គលមានប្រកបដោយកិរិយារស់នៅអស់រយនៃឆ្នាំ សព្វសព្វកាល អាកាសបវតវនភូមិកង្គា មហាសមុទ្ធា អារក្ខកាទេវតា ទេវតាទាំងឡាយជាអ្នករក្សាដោយយកចិត្តទុកដាក់ ដែលស្ថិតនៅក្នុងអាកាសបរិបត្តិ ភូមិឋាន ភូមិឋាន និងទន្លេ និងមហាសមុទ្រ សទ្ធា ទុមហេ អនុរក្ខន្តុ ຈົ່ງបីបាច់រក្សានៅអ្នកទាំងឡាយ សព្វ សព្វកាល។